disi, jongjong ma hita saluhutna. Huria ni Tuhanta, tapuji ma Debata, Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Parbadia, naung paloas hita mamolus taon 2020 naung salpu i, jala naung mangalehon taon 2021 on tu hita. Siala ni i, atas goar ni parhalado ni hurianta pasahaton nami ma. Debata do mual ni nasa pasupasu na tajalo di bagasan ngolunta on. Timbul do Jahowa jala sipujion situtu. Tung na so haluhuan do hatimbulonna i. Ala ni i, ganup ari tapuji dohot tapasangap ma goarna sahat ro di saleleng ni lelengna. Jahowa do situngkol sude angka na naeng tinggang, jala sipahehe sude angka na tingki marroha. Mangaranap tu Ho do angka mata ni sasudena, jadi dilehon Ho tu nasida sipanganon nasida di tingkina be. Dibuka Ho do tanganMu pasombu lomo ni roha ni nasa na mangolu. Na bonar do Jahowa di saluhut angka dalanna, jala basa di bagasan saluhut jadijadianna. Marolopolop jala marlas ni roha ma hita marsomba tu Debata. Tahobasi ma rohanta marsaor tumangihon hatana. Antong tapaunduk ma rohanta, tapaloas ma Debata nian di bagasan parsaoranta di tingki on, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amin. Ahu do Alpa, Ahu do Omega, bonana dohot ujungna, ninna Tuhan i. Na adong dohot naung adong. pargogo na sumurung. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, dibahen Ho do Anak haholongan ni roham tu toru ni patik, asa dipalua angka na tironggo ni patik. Urupi hami, asa dohot hami dapotan haluaon i, jala asa mian hami di bagasan harajaonmu, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggu taon na imbaru sadari on, i ma na tarsurat di 1 Raja-raja 2 ayat 2. Jala ra do dipangoloion Jahowa Debata, asa marparange ho di angka dalanna, laho mangaradoti angka patikna, angka tonana, angka uhumna, dohot angka panindangionna, hombar na tarsurat di bagasan patik ni si Musa, asa marbisuk ho di sude sibahenonmu, dohot di sude na tinepa ni roham disi. Antong rap mangidododo ma hita sian Tuhan Debata laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sehat hami mangulahon patikna i. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, tama do hita mandok mauliate di Debata na pasuhasuhon sada taon na imbaru di hita. Didongani do hita manangkuhon taon na buruk i, mamasuki taon na imbaru on. Godang do na masa na taadopi di taon na salpu i. Nunga mardosa hita maradophon Debata dohot maradophon donganta. Alani i tapaunduk be ma jolo rohanta martangiang na hohom, mangundukhon di bagasan rohanta mangido hasesaan ni dosanta. dosannami maradophon keluarganami, hurang holong rohanami na saripe, na marianakhon dohot marnatoras. Godang do dosanami di ulaonnami, jotjot hami mangimbir sian asi ni roham. Godang do dosanami maradophon na humaliangnami, jotjot hami gabe partuktuhan di nasida. Asi roham, sai marpamuati ma roham di dosanami i, sesa saluhut hageduhonnami, ala ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Jahowa: Unang ho mabiar, ai Ahu do siluput ho, nunga pola hujou goarmu, Ahu na hula ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Tabege ma hata ni Debata turpuk di taon na imbaru sadari on, i ma na tarsurat di Galatia bindu 4 ayat 1 ro di 7. Alai on do hudok, saleleng dakdanak dope panean i, ndang dia imbarna dohot anak somal, atik pe ibana nampuna sasudena i. Songon i nang di hita, di hadakdanakhonta i, di parhatoban sisiasia ni hasiangan on do hita. Asa ditobus angka na ginomgoman ni patik i, asa tajalo huhut paramaon. Dibahen i ndang be hatoban ho, tung anak do. Alai molo anak, laos panean do ho marhite sian Debata. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinimpuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon aberning di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajak do Ibana di hau pinarsilang, na tuat-tuat tu toru dung di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa Amana i, pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasada ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Tabege ma sundut-sundut di hita. Yang pertama, jadwal ibadah Minggu. Hari Minggu, tanggal 3 Januari 2021, gereja kita akan melaksanakan ibadah Minggu setelah Tahun Baru. Ibadah akan dilaksanakan sesuai jadwal. Dimohon kepada seluruh jemaat untuk dapat memperhatikan jadwal ibadah. Yang kedua, penyampaian amplop persembahan kebaktian Natal dan Tahun Baru keluarga. Diinformasikan kepada seluruh jemaat bahwa masing-masing keluarga dapat menyampaikan amplop persembahan kebaktian Natal dan Tahun Baru keluarga melalui sintua wilayah masing-masing atau dapat diserahkan pada saat penyampaian persembahan di gereja atau dapat ditransfer ke rekening huria di Bank Mandiri nomor 132001718540 7 atas nama HKBP Cimahi, Jalan Sisingamangaraja. Bila sudah ditransfer, dimohon untuk mengkonfirmasi kepada bendahara huria, Sintua Insinyur W.B. Debaho. Pinasahatna laho pasahathon acara taon baru. Na parjolo mewakili sian ruas Minggaliling. Asa di tingki mandalani taon 2020 hita, baik di angka toru ni laut, angka gempa, angka tsunami, songon i na umposi dope i ma virus 19. Alai asi do roha ni Tuhanta i, dipasiding do hita, boi hita tubu malas ni roha. Tarlumobi mauliate ma tutu di hurianta, boi hita tiap minggu maribadah, molo binereng ho angka huria na asing, di jabu do nasida. Alani i, tu Tuhanta hita tongtong manaposan, asa tongtong hita didongani. Songon i angka rencana-rencana ni huria, angka program na tersekat di 2020, boi ma nian di taon 2021 on, dipasupasu Tuhan, boi tutu tinggal mardalan. Suang songon i di hamu amanami, parhalado ni huria, sai tongtong ma hamu di bagasan sari ni roha mangulani huria on, asa tinggal mardalan. Nang di hita ruas, sai tinggal ma hita tongtong ro mengikuti ibadah tiap minggu. Asa boi tongtong tinggal huria on mardalan, boi hita malas ni roha tu tonga-tonga ni huria on. Songon i ma jolo hata sian ahu, boti ma, mauliate ma. Horas ma hita. Horas, horas ma di hita saluhutna. Parjolo atas nama parhalado, keluarga parhalado, pasahathon selamat hari Natal dohot selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Mauliate tapasahathon tu Parhitean Basa i, na patolhashon hita, boi hita taripar tu 2021. Sudena i holan ala asi ni roha ni Debata. Molo tabereng tu pudi tu taon 2020, mansai godang hamaolon na tadoli. Alai diloas Tuhanta do hita sahat ro di bagasan tingki on, boi martubu di tonga-tonga ni hurianta on. Antong tapasahat ma goar ni Tuhanta i, asa tongtong dilehon tu hita hahipason, boi hita marpungu di tonga-tonga ni hurianta on, marsangap ma goar ni Tuhanta. Huria ni Tuhanta, ndang tarbaen so adong na hurang lobi, tarlumobi sian hami keluarga parhalado. Dohot on ma didompakhon hami angka na hurang lobi, tasalpuhon be. Taeahi ma taon 2021, dan martangiang ma hita tu Amanta Debata, asa tongtong aha na naeng siadopanta di taon 2021, ndang taboto dope manang aha. Alai marpos ni roha, jala dung marituhus hita sian angka ari na bolon i tu angka tingki na nian on. Antong mauliate ma tapasahat tu Amanta Parhitean Basa, ala ni asi dohot holong ni rohana. Ba sian hami, keluarga parhalado, sahali nai pasahathon hami di na lobi hurang pangula nami di tonga-tonga ni hurianta on, masianjuan, masimaran ma hita. Horas ma di hita saluhutna, boti ma. Alani i, tapaihutihut ma, songon on ma didok disi. Dung i ro ma muse hata ni Jahowa tu si Musa songon on: Patordos ma pataruhon si Aron dohot angka anakna i. Ingkon songon on do dohononmu tu halak Israel: Laho mamasumasu nasida. Sai pasupasu jala diramoti Jahowa ma. Dipasondangkon Jahowa ma tu hita ho, jala asi rohana di ho. Didompakkon Jahowa ma tu hita ho, jala dipasaorhon ma dame tu tondingmu. Ingkon songon i ma angkon nasida dipadohon Jahowa tu halak Israel, asa Ahu mamasumasu nasida. I ma sahatna. Hamu angka dongan, ganup ruas ni Huria Kristen Batak Protestan HKBP na hinaholongan di ganup inganan di Indonesia, nang na di ulu ni Indonesia, di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Loas ma jolo ahu atas goar ni sude parhobas ni hurianta di hatopan dohot di distrik, songon i nang di angka resort di huria, di pos-pos pekabaran Injil dohot lembaga di hurianta. I ma angka partohonan na pongki dohot partohonan na so pongki, padohot angka parhalado na so partohonan di saluhut hurianta, manghorasi hamu dohot hata on di bona taon 2021 on. Selamat taon baru ma di hamu saluhutna. Horas, horas, horas. Tapuji ma Debata Sitolu Sada i, na manuduk ngolunta marsadasada, boi hita tolhas sian taon 2020 i, di taon na imbaru 2021. Tama ma hita marlas roha dohot mamujimuji Debata pardenggan basa i. Ai atik pe dibahen siputut na dokdok na taadop, na tabobos songon angka na porsea di taon 2020 i. Tarlumobi ma di horong ni pandai Covid-19 na manusai ngolunta. Sai rap do Ibana dohot hita ganup. Tapasangat ma goarna. Ai atik pe taadopi hinamago ni ngolu, taadopi parsahiton, taadopi hangoluan, nang hangoluan roha saleleng sataon 2020, tongtong do diramoti, ditogutogu, jala diparbadiai, jala dipalualuai. Tung holong do rohana mida hita jolma na tinompana i di sandok tingki on. Ai nunga jumpang be vaksin maralohon Covid-19 i. Jala marusaha do pamarenta paadopkon dohot pansarihosa tu sandok rakyat, asa tung margogo pamatangta mangago Covid-19 i. Atik pe martaboto dope sadia leleng nari asa boi ris adong vaksin i, parsahiton di ganup bangso na adong di Indonesia dohot di dunia on. Tama tapuji goarna. Ai ndang saut be sian olo ni Covid-19 i. Ndang dipasolhot Ibana hita na so manaon. Matagis hira anak ni manuk na so maribuk. Jala tama tapuji goarna i, Dung tapuji Tuhanta siala ni partangiangan tu hita di taon 2020 i, manatap ma hita sujud. Somal do tapasuhuthon di bona hita tu taon, suhut-suhut taon. Songon dia do nari marsasahamat di taon 2021. Songon dia ma hita mandalani ngolunta asa boi tadungdung na tapasa. Dapot na niuluan, jumpang na jinalahan di taon 2021. Songon dia ma hita Kristus marsaor di bagasan huria Kristen Batak Protestan, patupahon ulaon ni huria i di taon 2021, baik di tingkat eparkial, distrik, resort, huria, nang pos-pos eparkial. Songon i nang di lembaga na tarhibas i, baik di hatoban nang di dalam huria, nang di ngolunta marsada-sada dohot angka na asing. Di tonga-tonga ni pangkataion na sasongon i, di bagasan sadari on hata ni Debata mamangkulingi hita. Nang apala pangajarion na soso-soso, taringot dia ma sipatupaonta, dohot songon dia ma hita mangolu di taon on, songon angka ruas ni HKBP na denggan marsaor, manuliangi dohot marsaor. Jala ndang hatana na mangurupi hita, na mula mandalani Kristus on, ia hatana i tu hita sadari on. Alai apala hata pasu-pasu dohot marsaor ibana tu hita di bagasan sadari on, na tapaadop-adop tu hita ibana di bagasan tangiangta. Debata mual ni pasu-pasu. Ai apala Debata mual ni pasu-pasu i, na mamasumasu hita sadari on, i do na mangkatai dohot hita sadari on, jala mamasumasu hita. Ai apala hata pasu-pasu pinasahatna tu bangso na pinilihna i, marhite marinta Harun na jolo i do hatana tu hita nang di pasu. Hata pasu-pasu pinasahat ni marinta Harun i, nunga gabe hata pasu-pasu pinasahat ni Debata tu hita ganup. Sudut na timur dohot partosa, i ma hita na marsaor di HKBP Hatahaon i. Huria ni Kristus Jesus pinajojorna lobi 159 taon masa i, dohot pinartuturna sahat tu partingkian di hita dohot pandemi COVID-19. Hata pasu-pasuna i pasahat tu hita di HKBP marhite angka naposo. Kata-kata pasu-pasu jala jala. Disondangkon Jahowa ma bohina, jala asi ma rohana di ho. Didompakkon Jahowa ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu ho. Partangiangan solas-solas. Hiras rohanta, jala hipas tangkanta, dung tabege, dung tahumangi-mangi, dung tajangkon, dung taauhon, dung tahaporseai, jala tahaporseai. Hata pasu-pasu na sian Debata. Lalu do hita sadari on, na tapasu-pasu. Sian hata pasu-pasu na tajangkon sian Ibana, marhite-hite angka naposo. Asa lam tangkas di hita, tu angka na pinasu-pasu ni Debata, sasada mual ni pasu-pasu i, denggan do patorang, ponok sahata pasu-pasu i, tu hita. Pasu-pasu. Debata mamasu-pasu. Di Bibelta i, ia na hinangka ni hata pasu-pasu, ijin. Maksudna, alai itu sahit komprehensif, holistik, jala integratif. Adong do di bagasan i psikologis, sinadongan na na marragam i, parsaoran, relasional, sosial, politis, dohot angka na asing. Dohot do di angka hata pasupasu i sasintongna, pinompar, sinadongan, tano, hahipason. Alai dohot do nang angka na asing na so hawari hita dison, isarana harosuhon nang angka inovasi, kreativitas, dohot angka na asing. Alani i, unang ma tarpapijin pasupasuna i hita. Alai jangkon ma di tondi pasupasuna i hita sadari on, nang di taon on, nang dung taon on pe. Unang boloi pangantusion na papijin pasupasuna i Tuhan. Sandok jangkon, halashon. Puji ma Ibana. Paduahon, Debata mangaramoti hita. Marhite angka dalanna na boi dohot na so boi tapasahat. Adong marhite angka hajahaton sandiri. Adong marhite angka na malua di amananta, di negaranta, nang angka na patimbul komunitas di pamatangta. Adong marhite angka na didungkun di hataluonta nang di partingkian di hita on. Ramotan ni Debata do hita taon on. Tarlumobi di partingkian dohot inganan na dibohi di angka ancaman na tarida dohot masuk tarida hita. Jangkon jala halashon ma pangaramotionna di taon on. Tangiang, diramoti ma tongtong bangso, maradophon angka siparkati hajahaton na naeng mangaomi dohot manusai ngolu ni negaranta. Na patoluhon, Jahowa pasondanghon bohina tu hita dainang. Na nidokna i ma, Ibana sandiri pasondanghon na denggan. Lampas ni roha, marhite harorona sandiri, na dipomparan marhite hata bohina. Jotjot do hata pasondanghon bohina on dipomparan bohina i di bagasan parngoluon marhite konteks ni ngolu. Na tongon mangadopi hasusaan, na tongon mangadopi hagogoon. Isi ma roha Ibana. Ndang tagamon malua ngolunta sian angka na sisonson di tano. Alai tapatolhas rohanta. Na tongon hita marhite na Ibana sandiri ro paluahon hita. Ganup roha hita unang ma hita laho. Ganup ma hita angka dongan sisohota sian sahit Covid-19 i, nang sian ragam ma na naeng manusai ngolunta. Na paopathon, Debata marasi ni roha mida hita. Ndang adong hita na biasa dosa, na so marhite. Alai sadari on, marasi ni roha ni Debata mida hita. Ndang dipanganhon angka dosa nang hahuranganta i di taon na salpu i. Di bagasan goar ni Jesus Kristus do i dipatupa Ibana singkop-singkopna. Ndang diuhum Ibana hita sadari on, alai diasihi. Na palimahon, Debata mandompakkon bohina. Hata mandompakkon, patuduhon na di tonga-tonganta do Ibana. Ia hata, molo di tonga-tonganta Ibana do bohina sian hita, ro ma angka hasusaan tu tonga-tonga ni ngolunta. Alai molo didompakkon bohina, saut ma palingahanonna, pasupasu i tu keluarganta, tu hurianta, nang tu tonga-tonga ni bangsonta. Na paonomhon, Debata pasaorhon dame manang syalom. I ma haluaon na hinan, i ma na malua sian mara, sian hajahaton, sian hapogoson sumangi, dohot haluaon marhorhon manang dame. Ala songon i do hape, bagas dohot bidang ni pasupasu ni Debata na tajalo sian Debata di Ai disi do ibana pasahat pasupasuna marhite angka naposo. Unang ma gabe pasolhot hita paborngin parsaoran palupaon tu ibana. Di gareja secara terbatas, jala tutup tu protokol kesehatan. Nang di ganup gabe, ala dipatupa pamarentanta tu 810, jala di parsaoran na torop. Ai disi do ibana manjangkon pasupasu. Jala na marbagan sidalian. Ai nang di partingkian Covid-19, tarbahen hita do na mardongan interiorisasi, patupa ibadah online, dohot live streaming, dohot na songon i manjangkon pasupasu. Ai disi do hita manjangkon pasupasuna marhite angka naposo. Amen. Selamat ulang tahun ma di hita. KB Parmangalkamian, Pengurus HKBP Pandita Doktor Robinson Hutauruk. Martangiang ma hita. Nunga diboan Ho tutu pasupasu na balga i tu ngolunami. Marhite na sai didompak Ho pogina, dilehon Ho asi-asi, diramoti Ho ngolunami. Sian ari tu ari, sian tingki tu tingki, sian minggu tu minggu, sian bulan tu bulan, dohot sian taon tu taon. Tung i do na huhaholongi hami Tuhan. Sogot di bona taon na imbaru, taon 2021. Marhite hatami, lam tangkas ma huhaholongi hami, paboa na sai didongani Ho hami, na sai diramoti Ho hami, na sai diuduti Ho hami, na sai didompak Ho pogina marhite hami. Gabe sai tarbahen hami tongtong mardalan, mangula-ula, marpingkir, lumosa, manggulmit rap dohot bohi. Antong, ingkon Ho ma Tuhan, ganup ari, ganup tingki. Maloas ma Tuhan mandalani taon on marhite Tondim, asa sai jumpang hami do hasonangan, las ni roha, dame di ngolunami, di bagasnami, di na humaliangnami, di tonga-tonga ni huria, nang di tonga-tonga ni bangso, negaranami dohot. Antong asi ma roham di hami, sai saut ma Ho di tonga-tonga ni hami, marhite hatam na so gabe. Antong urasi ma hami di dosanami, asa hami holan marhite Kristus Jesus, ras roha i martangiang hami. Ale Tuhan, asi ma roham. Sai padao ma virus COVID-19 sian hami. Jala padao ma angka parmaraan sian keluarga, sian huria, bangso dohot negara nami. Jala lehon ma hami di sandok portibi on. Di bagasan ngolu na imbaru, hita ma hita mangolu sitaon na imbaru on, antong rap Tuhan Jesus Kristus ma hita mandalani taon 2021 on. O Jesus, 10 corona i, tama ma tu salpu sian hami, salpuhon ma sude pangaradeonnami na hurang i, jala sesa sude dosanami. Sai tingkini ma pangaradeonnami na hurang i, marhitehite asi ni roham. Diebati Ho do hami manimpa pasahatanmu. Jala diida Ho do hami na so parpudi di tongatonganami. Sai unang do huta, sai pasombu ma hami di hamu. Anggiat parpudi na tingkang hami tu joloan on. Parpudi hami do sude asi ni roham. Jala di bagasan parsaripeon on, dohot di roha do hami nuaeng mangido tu Ho. Sahat tu Ho ma rohami sude. Sai togutogu jala ramoti ma hami sude. Sai togutogu jala ramoti ma hami di bona ni taon on, songon i ganupan, asa bohinami di taon na ro on. Patuduhon ma ganup ari tu hami dalan sidalanannami dohot naung siulaonnami. Sai pasupasu ma hami jumpang antumu di bagasan on, di parsikoraan, songon i dohot di bagasan on. Sai tumpahi sude parjamita, pangajari, dohot na patuduhon na marsahat, songon i dohot na pinasahat nasida. Sai ramoti ma na mangkaposi hami. Tatap masuk na tarsosa, na pogos, na dame, hasongaran, na nirgei hami. Unang loas nasida marrupa, alai patuduhon ma tu nasida asi ni roham na so marsogot. Asa rap marlas ni roha hami sude di hasonangan di lambungmu, di inganan na hot, ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni rohamu di banua tonga on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didombakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Selamat taon baru ma di hita saluhutna. Mulak ma hamu di bagasan dame. Baru. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru, todok, nama. Selamat, itu jawab sendiri dah, weh. Dok, jawab selamat tahun baru dah. Selamat tahun baru. Horas. Iya, Bang. Gitu deh. Ya, Bang. Langsung dulu. Nanti aja pas tahun baru, ah, nah. Masih. Nah, ini tahun baru. Oh, pas tahun baru lagi. Itu apa? Ini kan tahun baru ini. Bisa. Saya di sini tuh, mertua di Ubud. Iya, ini lagi. Oh, beta tu jabu. Beta tu jabu ta. Oke, udah. Ayo. Oh, wajib tahun. Hah? Selamat tahun baru. Mari, Bisa dah si Roha. Mana si Dini? Selamat tahun baru ya. Selamat tahun baru, Ayu. Mau ada tamu ke rumah. Ke rumah ya, ke rumah ya. Ke rumah ya. Tapi nggak ada.